Hulanda, Fred Dix, Juliette de Wit, Jeroen Hogerwerf i Gewout Esselink, ku tambe ta e ilustradó di e buki ku biblioteka ta regalá na tur mucha. For di Kòrsou nos tin Alvin Inesia, ku ta konosí komo Tio Ali, i Kathleen Gitterson. For di Boneiru nos tin pa promé biaha Xiomara Frans Muller i esun ku ta repetí, ku nos konosé kaba, Denise de Jong Request. Un biaha mas e t'ei. I for di Colombia nos ta repetí e outor di aña pasá, señor Pedro Vargas. I for di Aruba nos tin Sergio Chi Aloy, Olga Buckley, Shaila Vrolijk Belgawind, Emerita Emerencia i nos flamante Richard Dabian, ku ta para band'i mi akinan, ku ta esun ku a skibi e aña aki e regalo di Siman di Buki. Esei ta e buki ku Biblioteka Nashonal ta regalá na tur mucha pasobra nan ta haña na skol i despues di esei nan por haña tambe ora nan kumpra un buki na e librerianan ku ta partisipá na e festival di buki pa mucha. E título di e storia ta E Faro di Multikolor. Hopi hende ta bai puntra, E faro multikolor? Nos tin ku kòrda ku nos ta trahando ku mucha. Mucha den nan mundu nan ta wak hopi koló. Mucha ta kriaturanan ku sigur sigur semper ta buska e stabilidat, e seguridat. Ki mihó símbolo pa usa ku ta un faro? Un faro ku nos tur sa ku ora hendenan ta pèrdí riba lamá òf ora bo bai leu di bo isla, bo ta wak e faro, ok, e direkshon ei mi tin ku bai pasobra ta einan mi ta yega na tera firme, siguridat. E ta un storia na unda ku bo tin kuater amigo i amiga ku nan ta bai eksperimentá e mundo mágiko, òf mihó dicha, mihó dicho e mundo di fantasia di e e faro di multikolor. E ta un mundu na unda ku e muchanan aki nan soño ta bai bira realidat. Pa nos di Quota ta un sumo placer di ta kinan awe tardi y esaki ta di dos aña cu nos ta e sponsor principal pa e siman di buki, e festival di buki y nos ta bisa pa nos, nos ta kere, Quota, nos miembronan ta kere den e proyecto Festival di Buki, vooral cu ta tuma lugar den luna di november. Nos a bin ta contribuyendo e ultimo añanan, sigur, cu ami mes ta corda e ultimo 10 añanan sigur, nos ta aporta, pasobra nos ta kere den e lesamento y e contribucion cu e miembronan di biblioteek ta haci pa nos muchanan, y no solamente pa nos muchanan, pa e comunidad di Aruba, pasobra nos muchanan ta e futuro di mañan.